Interrumpimos la programación habitual debido a una emergencia nacional. Manténgase atento, ya que se darán instrucciones importantes.
الجماعة الجمهورية هذه حالة طوارئ وطنية تبث الرسالة التالية لطلب جمهورية مصر العربية ولمصر اختبار يجري الآن هجوم رهيب مصر الرؤوس الحربية النووية تم إطلاقها من الولايات المتحدة السعي للخروج والاستعداد للاحتماء على الفور. أطلقت الدفاعات المدنية في المحافظة الشرقية صفارات الإنذار. يرجى اتباع ما يلي: نتعرض حاليا لهجوم صاروخي Warning. This broadcast has been issued to you by the request of the Fijian government. A tsunami is bound to impact the entire nation. Please get to high ground and take shelter immediately.
Emergencia nacional, esto no es un simulacro, esto no es un simulacro.